Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-temanku semua. Jumpa kembali di channelnya Sarideka. Makan-makan, hayu kita makan. Nah, hari ini Sarideka mau mukbang ini nih teman-teman. Di sini ada ini mie kari ya teman-teman, mie kuah kari. Nah, ini aku tadi buat jadi mie nyemek ya teman-teman. Ini kuahnya sedikit. Nah, di sini juga aku ada bakso daging. Nah, ada bakso. Ini bakso cabe jablay ya teman-teman. Di dalamnya ini ada cabenya. Nah, di sini juga ada telur rebus ya teman-teman. Ada cabe rawit juga. Oke teman-teman, sebelum makan kita berdoa dulu ya. Berdoa mulai. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Ini masih panas sih teman-teman, ini masih ngebul. Nah, di sini juga aku ada kerupuk nih teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Asli ini pasti panas sih teman-teman.